Бээрийэ нэһилиэгин Уус Алааһын ыччаттарын аатыттан эҕэрдэ тылы биэрэбит Прасковья Владимировна Абрамоваҕа. Биһиги Бээрийэ нэһилиэгин тэн 7 километрдээх Уус Алааһын Уус Алааһыгартан төрүттээх дьоннорбут биһи төрөппүттэрбит онно төрөөбүттэрэ, онно олорбуттара, онно улааппыттара. Биһиги эмиэ бу Уус Алааһыттан төрүттээх дьоннор куруук манна бэйэбит олох бэйэ-бэйэбитин билсэбит, биһи тыа сүүстэн тахха киһи буоламмыт уже бэһис сылын бэһис төгүлүн ыһыахтыыбыт. Оннук, онон биһи бээрийэбитин наһаа сөбүлүүбүт уонна бу салааһа диэни биһи ыччаттарбыт иһин бары билэллэр. Бу биһиги бээрийэбитин санаатахпытына олох сүрэхпит наһаа долгуйар уонна бу Бээрийэ нэһилиэгин санаатыбыт даҕаны туосчуттар диэн бу токуй киһиэхэ ыраазы кэлэр үчүгэй баҕайытык. Ити билигин ровно Люция Петровна эппитин курдук ровно мин тугу санаабын ааҕан олорон эрэммин суруйбутум курдук ровно тыллары килиэттэ. Ону билигин уонна дьэ бу кинигэ тахсыбытынан биһиги бу Өбүгэ ситимэ кинигэни таһаарбыккытынан эһиги барыгытын эҕэрдэлиибит. Варвара Тихоновнаны төрөөбүт күн, төрөөбүт күҥҥүнэн, бачча хаастаргы үчүгэй баайдык үөрэ-көтө сылдьаргынан эҕэрдэлиибит. Дьоллоох, соргулаах олоҕу баҕарабыт. Уонна бу ааҕан иһитиннэриэх баҕарам тоҕо диэтэргин Люция Петровна тылларар уонна миэхэ эмиэ киирбит эбит диэммин Туос тойуктаах туос тойугар уйдаран тупсаҕай оҥоһуктар оҥоһуктаргытынан дьон-аймах дьон-аймах сөҕө-махтайалларын көрөллөрүн биһирииллэрин олус астынабыт, киэн туттабыт, харыс саҕа үрдүүбүт. Бу биһиги биир дойдулаахтарбыт, бу биһиги дьоммут оҥорбут оҥоһуктара диэн олох үөрэ-көтө куруук киэн тутта сананабыт диэн буһуруйбуппут сөп. Онон оруонна биһин баран ханныбэйбит бу манна бэйэлэйтин төрүттээхтэрдэр онон да манна биһи баҕа санааларбытын эттибит, суруйдубут. Онон бу эҕэрдэ хоруппутун Варвара Тихоновна туттарарбытын көҥүллээн. Уонна тобу кинигэ таххыыта диэн олох кырдьык кинилэр элбэх үлэни көрсөннөр, элбэх инники хаамай үчүгэй диэн оттон бу кинилэр эдэр ыччаттары бэйэлэрин кэннилэриттэн хаалларар дьоннору үөрэтэллэриттэн биһи наһаа үөрэбит уонна биһи ол үөрэппит дьоннор истэригэр биһиги бэйэбит оҕолорбут, биһи бэйэбит аймахтарбыт баалларыттан олох киэн туттабыт. Ону бу маннык үчүгэй күн буолар диэн кэпсээбиттэр. Бу биһиги бырааппыт Эдуард кэргэнэ Прасковья, биһиги бу бырааппыт Михаил кэргэнэ Екатерина. Манна эмиэ бу маастарга бу үөрэххэ уһуйулланнар наһаа үчүгэй маастардар буоллулар диэн кэпсээммит. Маннык үчүгэй уонна Александра Афанасьевна саҥаспыт бааллар диэммит кэпсиибит аймахтарбытын куруук үөрэ-көтө кэпсиибит. Ону кэпсээбиппитигэр биһиги бу биһиги аймах киэн туттар, хаамай тумус туттар киһибит Егор Петрович Жирков бу Арчы Арчы түмсүү тэриллибитэ 30 сылынан уонна бу тэриллэн баран өссө кинилэр инники киэҥ киэҥ суолга дайдынар диэн бу Арчы түмсүү инники сайдын өссө сайдыннын диэн бу бырааттарын санаан туран диэбит курдук Эдуарда уонна Михаил санаан туран кинилэр кэргэттэрэ бу манна сүүрэ-көтө сылдьаллар диэн санаан Гаврильевич хормейстер Найахы хорун хормейстерин аатын иҥэрбиттэрэ онно биһи бараммыт эмиэ улахан тэрээһин тэрийбиппит 60 киһилээх Найахы хорун коллективин илдьэммит олох үөрэ-көтүтэ бэлиэтээбиппит ол да тугу уонна ол онно тураммыт биһиги бу Бээрийэ оскуолатын Кылаайып тэрилтэ бастыҥ үөрэҕин үөрэнээччитигэр диэн стипендия анаабыппыт. Ону бу Петр Васильевичка быйылгы стипендиябытын туттарарбытын көҥүллээн. Петр Васильевич, маҕалсыбын тыһыынча хаамай үчүгэй үөрэнээччигэ, бастыҥ үөрэнээччигэ, бэйэ оскуолатын үөрэнээччитигэр бу уус алаах ыччаттарын аатыттан туттараргытыгар баҕарабыт. Уонна Онно быйыл биһиги бэйэбит бу эдьиийдэр диэн кинигэ таһаардыбыт. Билэргит буолуо бээрийэлэр бары Прасковья Ивановна Дегтярева биһиги мин ийэм Иван Иванович Баһылайаптыын биһи ийэбит. Уонна бу Дегтярева Дария Ивановна бу Мария Иннокентьевна Маргарита Иннокентьевна ийэлэрэ Бээрийэҕэ олорбута. Бу Дегтярева Марина Ивановна диэн эмиэ билэргит буолуо. Уонна Васильева Пелагея Гаврильевна диэн мин эдьиийим. Олор кинилэр бу Бээрийэ нэһилиэгэ сайдарыгар, Бээрийэ нэһилиэгэ тупсарыгар, Бээрийэ нэһилиэгэр олорон үлэлээбит мин маамам сэрии кэмигэр сэбиэт сэкирэтээринэн, председателинэн үлэлээн, улахан бэйэтин кылаатын киллэрбит киһи. Онтон Марина Ивановна буолла детсад арыллыытыгар эмиэ сүүрэн-көтөн детсады арыйбыт киһи буолар. Олор тустарынан бу наһаа үчүгэй ахтыы кинигэни суруйан оҥорордубут. Ону билигин музейга Туйаара Антоновнаҕа туттарыахпытын баҕарабыт. Уонна манна бээрийэ олохтоохторун туһунан мин маамам наһаа үчүгэй ахтыы суруйбут. Олох хас биирдии киһи тугу үлэлээбитин, ханна тугу гыммытын, туох кимиэхэ көмөлөспүтүн бу Бээрийэ сэрии сыл бээрийэ дьонноро сэрии сылыгар аччыктаан өлбөттөрүн туһугар кинилэр улахан кылааттарын киллэрбиттэрин туһунан махтанан кини үчүгэй баайытык суруйбут бу кинигэтигэр ахтыытыгар суруйбутун манна бу кинигэҕэ киллэрбит. Баһаалыста Туйаара Антоновнаҕа туттарарбытын көҥүллээх. Кинигэбит көрдөн экземплярын таххыбыта это барыта бүтэн хаалбыта. Ону буолла дьэ биири нэһиилэ отторбут, ону иккистээн өссө оттон экземпляры бэчээттэтээри сылдьабыт. Бары аймахтар олох былдьаһан ыллылар, тута кыйарын барана. Быйыл ол биһиги аймахпыт күөн туттар киһитэ Егор Петрович Жирков хеттон сааһын туолбута, онно бу Күрүлгэн журналга кини туһунан наһаа үчүгэй ыстатыйа кини биллиилээх художественный деятель ол кини туһунан наһаа үчүгэй маннык ыстатыйалар тахсыбыттар, ону бу эйиэхэ эмиэ музейдар диэн бу бэлэх уунабыт. Уоннаттан бу бэйэбит аны простовик оҕолоро бу даайа оҕолоро диэммит, онон буоллаҕына бу киһи ииттэрбит манна бааларын эҕэрдэ кинилэргэ эҕэрдэ бу подарок аҕалбыт. Күндү киһибитин уонна саҥаспыты Шураны Саха Республикатын маастардарын итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Уһун дьоллоох олохтонун, этэҥҥэ буоллун, өссө да айа-тута, иистэнэн элбэх киһини үөрдэ-көтө сылдьаргытыгар баҕарабыт. Паша. Урууларгыттан, уруу компанияттан эҕэрдэ бэлэхтэр. Тиийбитигэр Екатерина Николаевнаҕа бу, бу убайым Ваня уола Михаил Васильев кэргэнэ Екатерина Николаевна Васильев киниэхэ эмиэ Кэлим тэтилэрдэ. Чөптөөнү мин бэйэм кыратык тугу бэйэм диэтэхпинэ да буллар. Алтуон алта аллааха уонтан тахха буолан уон онус онуун биирис кылааһы бүтэрэн Бээрийэҕэ хомсомуол путевкатынан холкуоска үлэлии таххыбыппыт. Ол мантан тахха таххан бука күүстээх Эбилик буолуу буолуо, оччолорго ону билбэппин. Только ол кэмҥэ Ленинградка Герцен институтун бүтэрэн биһиги бииргэ дойдулаахпыт Балбаара Тиэхэниннэ кэлэн учууталлыы иһиллэр этэ. Ровно онно саҥа оскуоланы бүтэрбит оҕолор, туҥуй оҕолор кэлэммит үлэлиирбитигэр ийэлии сыһыаннаһан, ийэбит диэн ааттыыр этибит. Барыбытын Көрөн-истэн идиэйэ биэрэн, кини идиэйэтинэн, кини этиитинэн иннибит диэки баран испиппит. Ол курдук кулууппутун, эргэ кулууппутун сөбүлэһэн, көтүрэн, саҥардан, эбии салгыы тутан спортзал оҥорбуппут. Онно ити Николай Гаврильевич Арсентьев ити кэлэн олорор. Оччолорго эдэр уол буолла, ол маастардаан Аны бу Варвара Тихоновна идиэйэтинэн барыта туохха ыһыахтыыр сири саҥардан атын сиргэ көһөрөн оҥорбуппут, саҕалаабыппыт. Онтуйбутун дьэ тиһэҕэр тиэрдэн үчүгэйдик Баҕалаах Көстөкүүн көстүүнү саатын иҥэрэн тураҥҥыт өссө салгыы оҥороргутугар баҕарабыт. Ол биһи Оо, эдьиийбэр махтанарым элбэх этэ даҕаны, кини идиэйэтинэн, кини тугунан туохтаах Таҕайыахпын бүтэр буолла. Только өссө төгүл махтанабын бу биһи киниттэрбитин эмиэ салгыы үөрэтэн такайан бу норуот маастардара оҥордо үс кинииппитин. Улахан кинииппит Суураны, онтон аны ол суура киниитин уонна мин кинииппин бу норуот маастара оҥорбутугар улахан махталлаахпын. Барыбыт маамабытыгар өссө төгүл сыллаһа кэллэр курдук. Дьэ кини дьиэтинэн Оннук элбэх элбэх киһи тэбиллибит да буолуо этэ. Холобура, Хрущев туһун саҕана арыгылааһын диэн син биир этэрбин этэбин, махтанарбар. Киниэхэ элбэх киһи хаайыыга да барарын туохтааҕы буолуохтаах, суол оҥорбут буолуохтаах. Чэ, оҕо кини иитэн-үөрэтэн чахчы норуот маастара, норуот учуутала буолбутугар улахан махталбытын биллэрэбит уонна Бээрийэҕэ үтүөтэ өҥөтө олох сүппэт үтүөлээх өҥөлөөх. Билигин бэйэтин эҕэрдэтин тиэрдэр Саха Республикатын культуратын туйгуна, Уран айылҕа духовнай комплекс салайааччыта, норуот эмчитэ Варвара Тихоновна үөрэнээччитэ Сафронова Татьяна Сафроновна. Наһаа долгуйабын, бу баарын телевизорга көрөн бараммын олох кэлэн тэлиэтэхпинэ хатанар диэбинэн тиийэн кэлэн турабын. Наһаа ытыктыыр, сүгүрүйэр киһибин Варвара Тихоновнаны. Мин кинини тоҕуон сыллартан билбитим, онон ыла дьэ Бээрийэ диэн миэхэ испэр киирбитэ сүрдээх үчүгэй дэриэбинэ дии санаабытым, дьоно-сэргэтэ олох үчүгэйдэр диэн кининэн билэбин. Норуот эмчитэ буолан буолан Кондаков Владимир Алексеевич курсуга сылдьан билсибиппит уонна бастакы хардыыларбын норуот эмчитэ буоларын быһыытынан кини миигин Суолдьут курдук сирдээн киллэрбитэ, мин онно баччааҥҥа үлэлии сылдьабын, онон киниэхэ сүрдээх улахан махтанабын Бу ол хаҕына биһиги ол курска үөрэнэрбитэ кини кини уопуттаах биһиэхэ этэн көрдөрөн барытын сүбэлээн биэрбитэ. Мин медик буоламмын оччо даҕарбат этим бу норуот эмчитэ буолуохпун, оттон кини учуутал, учуутал, устунан учуутал, эмчит, медик дьоннор бу сахалыы эмтээһиҥҥэ ол тоҕуон сылларга үчүгэйдик элбэхтэрэ дьоно. Миигин суолбун булларбытыгар уонна бу наһаа үчүгэй өбүгэ ситимэ диэн ааттыын кэрэ, ааттыын кэскиллээх кинигэни таһааран бу норуоппутугар, эргитигэр, кэнчээри ыччатыгар сүрдээх үчүгэй кинигэни суруйбуккутугар ис сүрэхтэн махтанабын. Ситиһиилээх буолуҥ, бу Варвара Тихоновна курдук сүүрэ-көтө сылдьыҥ, мэлдьи эдэр буолуҥ, үөрэтэн, такайан, элбэх элбэх кыргыттары, уолаттары бу таһаартааҥҥын бэйэҥ идэҕинэн, бэйэҥ сахалыы эмтииргинэн эмиэ бу республикада, республикада тас өттүгэр биллэҕин, онон мин эйигин убаастыыбын, үрдээҕин үөрэн турабын уонна долгуйдум. Махталбын өссө төгүл тиэрдэбин. Бэйэтин эҕэрдэ тылын тиэрдэр Бээрийэ кыыһа Хотуй Айгыына. Үүммүт үтүө күнүнэн, үтүө мааны түһүлгэнэн дойдум үтүө мааны дьоно-сэргэтэ алгыстаах арчылаах түһүлгэҕэ кэлэн туран үтүө мааны сырдык кэрэ тыллары этэбит. Кинигэ тахсыыта айыллан суруллан тахсыыта. Ол эрэ буолбакка биһиги бу бэйэни үтүө мааны истэнньэннэрин сытыы иннэлэринэн тиһэн иилээн-саҕалаан бу үтүөкэн саха өбүгэ ситимин ситэрэн ыллыктаан, аартыктаан аҕалан киниги төрөтөн өбүгэ ситимин салҕаабыттара биһиэхэ бэлиэлэргэ Саха сиригэр бүтүннүү сүрдээх улахан сүҥкэннээхэй үөрүү. Иистэнньэҥ кыргыттарбытыгар барҕа эҕэрдэбитин ис сүрэхпититтэн анаан эттибит. Варвара Тихоновна курдук үтүө салайааччы аттыгар сылдьан, Екатерина Николаевна курдук иистэнньэҥнэр үтүө айылгыларыгар иитиллэн, эдэр кийиит кыргыттар тахсан, бу биһиэхэ үтүөнү, кэрэни кэрэхсии көрөрбүтүгэр салгыы иитэр, үөрэтэр дьоннор. Бу дьоннор дэлэҕэ даҕаны этэҥҥэ чэгиэн-чэбдик сыттыннар, салгыы истэнэ турдуннар. Киһи маннык түһүлгэҕэ сылдьан биһиги иис уустарыгар, тыл уустара эмиэ кыттыһыахпытын баҕарабын. Бу түһүлгэҕэ үтүө мааны эҕэрдэбин тиэрдиэхпин баҕарабын. Суотту доҕордоһуу түмэлин аатыттан ити истиҥ эҕэрдэбин Саха Өрөспүүбүлүкэтин суруйааччыларын аатыттан биһиги бу үтүө мааны өссө кинигэ биисэни көрбүтүнэн үтүө мааны истэнньэҥ кыргыттарбытыгар ис сүрэхтэн барҕа махтал эҕэрдэ тиэрдэбит. Дьон үөрүүтүн үллэстэ олорон айан суруйар киһи тыл ууһун тутан сонно тута суруйбутунан бичигинэн барабыт типпилигин буруолаан тахсыбыт хоһооммун эһиэхэ анабыл сылтын тиэрдэбит көҥүлэ. Туосчут кыргыттарга анабыл. Кырыы кыһыны киэргэтэҥҥит, сандал сааһы санатаҕыт, самаан сайыҥҥа угуйаҕыт, көмүс күһүн кэрэтин бэлэхтиигит. Толуу мааны далбардар туллук чыычаах курдуктар, сириэдийэ үүммүт хатыҥ нарын туоһун ыллатаҥҥыт. Көмүс иннэ хотуттара, иис мааны уустара, чабычахтары, кытыйалары нарыннык да киэргэттигит. Өбүгэ ситимэ иистээхпит, өбүгэ алгыһа дойдулаахпыт, үөрүнньэҥ үтүө дьонноохпут, Бээрийэ үтүө сиригэр. Чэгиэн буолун, үтүө Варвара Тихоновна үтүө мааны ытык сааскынан эҕэрдэ мааныта буолуохтун. Бэйэтин эҕэрдэ тылын тиэрдэр экономическай наука кандидата Васильев Павел Иванович. Биир эйигин барыгытын бу олус үчүгэй кинигэ тахсыбытын эҕэрдэлиибин. Уонна биир маннык түгэни Кэпсээри кэтээри гынабын туох диэн. Бу аҕыйах мунтаахха манна ким баай байаҕаттан Егор Дмитриевич Андросов Варвара Тихоновна Болгарияҕа үлэлиирбит. Ол сылдьан ол кини кытта билсибит. Егор Дмитриевич Андреев туһунан олус улахан кинигэ таҕыста. Бэйэтэ былаанна хас да кинигэни суруйбут. Ол онно бу баайаҕа кэлэннэр маннык эттилэр. Ити Мандар Уус сүбэтинэн, кини көмөтүнэн баар бэйэһит сүбэҕитинэн буолуо, аан маҥнай Тааттаҕа моҕол ураһаны туттубут дии. Уонна ол ураһаны үтүктэн билигин улуус аайы, ыһыах аайы моҕол ураһа курдук баарыгар дьиэлэри туталлар дии. Оттон барыта тутуу мала билигин тус-туһунан, ол кэмҥэ манныгы этээриннэҕим. Туох Кылыкынай кулуба диэн Уус Алдаҥҥа кулубалаабыт киһи баар, ол анекдотка, историяҕа, номохторго киирбит киһим. Ол киһи биһиги көмөлөппүт. Кини уолун 1856 алтаһыллаахха уолугар уруу тэрийбит. Ону кийииттэрэ ити дьааҥы диэкиттэн уопсайынан тумус кинээһэ дуу, ол онно киирбит сахалар кинээстэрин кыыһырбыт кэлбит. Ол кэлиитигэр кинилэр туос туостан оҥоһуллубут 12 метр үрдүктээх ураһаны аҕалбыттар. Ол аҕаланнар ити Тулунаҕа туруорбуттар быһыылаах томторго. Онон ол историяҕа киирбит бастакы Моҕол ураһа буолар. Тулунаҕа. Онтон ол туруорбуттар сөп. Онтон ол улуу уруу бэлиэтинэн ол эдэр дьоҥҥо анаан үрүҥ көмүстэн олох маннык сиргэ-уокка олорбуттарына иһит, хомуос, буоска, муоска оннук маннык ол олортон биир муоска биһааймахтарбыт эһэтэ. Мин бэйэбин этиэхпин баҕарым биһи Мин Дьаргыстай Васильев Юрий Иванович кинити түркологияны дьарыктаммыт, тулунаан тахтаһыйдыбыт, туох суруйааччы түрколог ол убайыбын. Онтон кылканай кулууппатаана биһи туохпут эһэбит хос эһэбит буолбут. Онтон ититэ диэн маннык баҕайах сыллаахтан бокуонньук Егор Спиридонович Шишигин ити Ярославка аатынан музей директора ол миэхэ кэлэн этэр Бу 1846 Тулунаҕа туруоруллубут Моҕол ураһа бу туохха музей Ярославского, Ярославка аатынан музей музейга урут көрүллэн турбута дии. Онтон кэнники ону сынньата таарыйа туохха түһэрбиттэр. Булуустарыгар, арбаарга түһэрбиттэр. Ол түһэрбиттэрэ уу киирбит, онтон тоҥмут, онон ол ураһа күн бүгүҥҥэ дылы олорно сытар. Ол ойуулаах, орнаменнаах былыргы ураһа. Ону Егор Спиридонович этэр, ити арҕака улахан суолталаах этнографическай, историческай суолталаах ураһа бу муус мууска кыбыллан сытар. Уонна мууска сытар туох хайдах даҕаны буортуйбат, алдьаммат уонна сытарынан сытар. Ону эн дьону мунньан, тэрилтэлэри тэрийэн, кэрийэн харчы булан, бу музей харчыта тиийбэттэригэр бу булууһу хаһан, ол тугу моҕол ураһаны хостоон, кини оннук көрдөһөн турар. Онон бу баайаҕалары эһэ хотуохпутун сөп. Кинилэр этэллэр, бу биһи моҕол ураһаны туттубут диэн, онтон бу аҕыйах сыллааҕы, уонча сыллааҕы. Онтон эһиги ол моҕол ураһаны хостоотохпутуна, ол 1896 сыллаахха тутуллубут оһуордаах, чыыстай уонна күнү ураһа буолбатах. Уолун уруутугар оҥоһуллубут, ол аата үчүгэй киэргэллээх, суруктаах, бичиктээх ураһа хостонуон сөп. Онон мин эһиэхэ этиэхпин баҕарабын, бу манна улуус баһылыгын солбуйааччыта баар, бу бээрийэлэр баһылыктарбыт бааллар. Ол олор инициатива тэрийэн Уус Алданнар ол ураһаны хостуохпутун сөп дии. Онон мин эһиэхэ итини этэбин уонна кырдьык эҕэрдэлиибин бу олус үчүгэй кинигэ диэн тахсыыта холобур бу туох кырдьык бэйэтэ туохтан туостан оҥоһуллубут да туостан оҥоһуллубут курдук оҥоһуллубута. Онтон ис хоһооно буоллаҕына хаһан даҕаны маннык кинигэ тахса илик туос үлэтин туһунан. Бу манна бу исписок баар, бу ханнык кинигэлэр ыстатыйа тахсыбыттара диэн. Туос туһунан биир кинигэ манна тахсыбатах. Онон бу бастакы кинигэ. Уонна үчүгэй диэн бу манна хас мустуктар биографиялара, ону таһынан өссө кинилэр айымньылара барыта бу манна хаартыскаҕа үчүгэй баатык тигиллибит. Онон бу олус улахан суолталаах историческай, этнографическай суолталаах кинигэ. Аны бу кэнники кинигэ буолбатах, манна көрдөххө, Саха иһиттэн холобур ханнык эмит музей аан дойдуну кэрийэн Американан, Канаданан, Москва, Россия юбилейдарыгар кыттыбыт бу маннык выставка аҕыйах буолла. Холобур, ити хомустукка сырыттылар ЮНЕСКОнан, Парижынан, ол кинилэргэ ол оннук улахан выставка суох. Оннук выставка суох. Онтон Светлана Ивановна Петрова эбии наһаа үчүгэй кинигэни таһаарда, уонтан тахса кинигэ манныкка майгынныыр тигии туһунан, да? Истэбинэ кинигэлэрин. Ол ол выставка кэмҥэ итинник улахан таһымнаах выставкаларга кыттыбыттыктар. Кини Санкт-Петербург, Москва, онон мин эһигини туохпут албан ааккыт өссө аатыра турдун, улуу ааккыт өссө түһэ дабайа турдун, бу үлэҕитин салҕааҥ. Онтон туос кырдьык саха иһигэр, саха омугар былыр-былыргыттан баар буол. Саха алааска олорор, алааска туга хатыҥа суох алаас диэн суох. Оттон мин кыра тугу билэр этим. Бүлүү Бүлүү диэн кулааппытым. Ол ону холобур туоска тугу оҥороллор этэ, жвачка диэн, ыас билэргит курдук. Ыас диэн. Ол төһө туһалаах, буортулаах да билбэтим, ол туһунан ити билиҥҥи жвачкатааҕар син туох буолла. Син үчүгэй буолла, натуральнай буолла. Уонна туох диэн этэбин. Холобур нууччаларга билигин ити бэйэлэрин норуот прикладной айымньыларын тарҕатабыт диэн тугу тарҕаталлар? Дымковскай оонньуу диэн койдон оһолбут оонньуулары тарҕаталлар уонна матрешкаларын тарҕаталлар. Оттон матрешкаларын киһинэн сүрбэһи сүрэҕэ айыллыбыт дуо? Былыр нууччаларга уһуо. Итини Баскетов диэн художник манна оҥорбут. Парижскай туохха экспо выставкаҕа кыттан, онтон ити мода барбыт. Ити матрешка диэн олох саҥа оонньуу. Онтон кинилэр өссө мас доскалаахтар эмиэ узорнай. Ол онно холоотоххо мин санаабар гуманан көрдөхпүнэ, бу биһи туостан оҥорбут иһиттэрбит төһөнө туһалаахтар, хаһаайыстыбаҕа туһалаахтар. Аны көрүҥнэрэ да үчүгэй уонна орнаменнара ити история буоллаҕа. Орнаменна тэллэр омук психологията философията орнаменнар көстөр. Онон уһун бириэмэни ылбаппын, уопсайынан бу бэйэлэри аҕардыыбыт. Уонна кырдьык ол почти эһиилэ буолла, үһүгүй. Үһүйдэ. Онтон кылыкына кылыкка эһи кулугаах буолла. Онон ону өйдөөн туран дьону мунньан Ярославскай музей билигин Гадаян этэргэ дылы эбиэһэбитэ буолла ыран диэн буолбата билигин хартыына оһоххойти дьиэлэрэ сылдьар өрүмүннү хатыытардаан өрүмүн тахсан. Онон ол Ярославскай музей улууһун хастара Ол моҕол ураһаны хосто уонна ол ураһа эрэ буолбатах, уонна олус элбэх экспонат сыппытын. Олус элбэх экспонат. Билигин музейга айыттаххытына, былыргы мал ити музейга почти суох. Ити музей барыта билигин хаартыска музей. Барыта хаартыска да хаартыска уонна аҕыйах мал баар. Онон ону сөргүтүөххэ наада. Оттон Уус Алдан кырдьык музейдарынан аатырар. Космоска музейдаахпыт, ити билигин кэлиэтэ туохтаан тэрийэн улахан музейы сөргүтэн эрэр. Эһиэхэ музей баар. Онон эһиэхэ барыгытыгар бу кэлэр 2 125 сылга, уопсайынан бу 21 сүүрбэ хаһыс үйэ буола 21 үйэҕэ барыгытыгар чэгиэн доруобуйаны, үлэҕитигэр ситиһиини, бэйэҕит нэһилиэнньэтэ 200 эрэ буолбатын 2 тыһыынчаҕа тиийэ турдун диэн баҕа санаабын этэбин. Билигин эҕэрдэ тылы биэрэбит кини олохтоох библиотека сэбиэдиссэйигэр Никифорова Туйаара Антоновнаҕа. Бүгүн выставкаҕа Арчылар 30 сыллаах үлэлэрин арыйар выставканы ынырыктык оҥорон оҥостон кэлиэх буолбутум эрээри, библиотека сорох сээкэйим хаалан хаалбыт. Ол иһин манна хатыҥ чараҥар киирбит курдук оҥоруохтаах этибит. Ону ити Материалбытын хаалларан кэбиһэн кыайан оҥорботубут, ол иһин бырастыы гынаргытыгар көрдөһөбүт. Ол иһин бу айахпынан кып-кылгастык кэпсиэхпин баҕарабын. Ити өбүгэ ситимэ диэнтэн саҕалаатыбыт. Бээрийэ музейыттан саар ыаҕас баҕас ити сииктэрин көрүөхтэрэ диэммит иистэнэр иһит аҕаллыбыт уонна туос ураһа лоскуйун. Аны була Бээрийэҕэ бары билэрги курдук Бээрийэҕэ эрэ буолбакка республика үрдүнэн 1996 сылларга бу төрүт өбүгэ культурата уонна туга туостан тигии умнуллан эрдэҕинэ Бээрийэҕэ хата Анна Ниловна диэн Васильева сиэнэ манна кэлэн олорор этэ. Кини Анна балтын Анна Федотовна Васильеваны үөрэтэр. Бу Анна Федотовна Евдокия Васильевнаны үөрэтэр. Оны дьэ бүгүн ситимэ курдук итини уочаратынан быыстапкалаабыппыт. Бу Евдокия Васильевна оскуолаҕа педагог этэ. Оҕолору иҥин куруһуок үлэлэтэн мин ийэбинэн Матрена Петровналыын үөрэппиттэрэ. Ону дьэ оҕолор грамоталарын иҥин аҕаллыбыт. Уонна онтон Варвара Тихоновна оччолорго Герцен Ленинградтааҕы Герцен аатынан пединститут этэрэ, университет этэ. Бүтэрэн кэлбит учуутал оччолорго авторитет бөҕөтө этэ. Кини сүүрэн-көтөн бу арчы тушуттар түмсүүлэрин тэрийбитэ, иистэнньэннэр этэ бастаан. Онто Евдокия Васильевна буоллаҕына олохтоох дьахталлары, оҕолору бу туоска тигиигэ кини үксүн үөрэппитэ, ону ити иһиттэрин аҕаллыбыт. Бүгүҥҥү бу үөрүүлээх түгэнинэн туһанаммыт, Бээрийэ олохтоохторун аатыттан Варвара Тихоновнаҕа махтанан туран, бэҕэһээ кини төрөөбүт күнэ этэ, бу букетпын туттарарбын көҥүллээ. Варвара Тихоновна көмөтүнэн Бээрийэ нэһилиэгэр билигин почти бары дьахталлар, бары оҕолор иистэнэбит. Кини буоллаҕына 2,5 сыллаахха оҕо оскуола иһинэн оҕо лааҕырын тэрийбитэ Туосчут диэн эһиил онтукай ол лааҕырбыт сүрбэс сүрбэһис сылын үлэлэппитэ. Уонна итини этэн туран Билигин тылы биэрэбит кинигэ автордарыгар Варвара Тихоновнаҕа, Екатерина Николаевнаҕа. Бу кинигэ Барыта үчүгэй баҕайы. Ол гынан баран сороҕор сороҕор Ханыаххыт баҕар бу кини сымыйалыыр быһыылаах диэн. Лааҕыр тэрийиитин хайдах эрэ ороспуонньуктаан тэрийбит. Тэрийбит. Көрөөрү оттон ити сымыйа буолбатах кырдьык олох үрдүккэ хасыһыктаан тэрийбиппит. Ол кэнниттэн иккис сыл сылтан дьэ кырдьык тэриллибитэ. Кырдьыктыы киһилии оскуола директора киллэрэн иҥиннээн дьэ хамнастанан хайаан киһилии лааҕыр тэриллибит. Бастакы ылбытыгар кырдьык ол ороспуонньук лааҕыр этэ. Хамнаһа суох. Онно просто киирэн Чэ, диэтэхпинэ кырасыабай дьүһүммүнэн просто аҕалыҥ диэн ис хоһоонноон лааҕыр тэрийэн үлэлэппит. Уонна ити бу Катя олох сымыйалатыа буоҕа иистэниибит наһаа үчүгэй иис буолбатах. Кырдьыгытааһын диэн, хара уулаах тигии диэн, инньэрэ собулан нөмүй диэн, дьонно нууччалааһын диэн, сахалааһын диэн бары барыта баар этэ. Онуттан бу кыргыттар бастакы тэриллибит группа кыргыттара бука барыта сүрдээх нууччаһыттар. Кырдьык наһаа кыайбат этибит барыта бэйэбит ээ маннык гиннэххэ сөбөбүт, ээ маннык гиннэххэ бэтэбит дэһэ дэһэбиттик. Ону оттон кырдьык сахалааһын да бар, нууччалааһын да бар, бары барыта барытаан да көрбөппүт, тыллаан да көрбөппүт. Бу оҕом эрэйдээх ыган тураммын, кыра оҕолоох киһитин. Сарсыарда барыахтаахпын, булку мас курдук таспа туоһун тик диэн. Улахан баҕайы, халыҥ баҕайы туоһунан ыган туран тиктэрдим. Киһим илиитин Инньэ ортотугар диэри батаран ньаан истэ. Ытаата. Мин эмиэ ытаатым. Ол гынан түүннэри ордук тигэммит, мин тигиэм да мин көрөбүн, тутан биэрэбин эрэ. Ордук тигэммит, ытыы-ытыыбыт бүтэрэн, хасса эрдэ илдьэн, хассыныгар ДП Алиҥҥа выставкаҕа туруорбуппут баар этэ. Оннук түгэннэр биир эрэ буолбатах, элбэх. Уонна тон суолбутун бэйэҕит билэҕит. Күн бүгүнүгэр диэри, вернее, бу быйылгы сылга диэри суол олох оҥоһуллубакка турарын курдук турар. Оннуттан дьэ сылдьыбыппыт аҕай. Оля билэр. Кэргэнэ хайдах сордонор, илдьэ сылдьыбытын, хайдах кыыһырбытын, хайдах үөрбүтүн. Охсубат ыһыы баар онно. Онно үөрүү да баар, күлүү да баар. Мөҕүү этии диэн ханна барай туох да буолунай буоллаҕа дии. Ону кинигэҕэ буох хайаан инньэ диэхпитий, оннук этибит диэн. Онон кинигэҕэ сүрдээх үчүгэй барыта хоппу, барыта оҥоһуллан, үрдүкү бардан баран испит курдук эрээри баран испитэ. Онтон эмиэ кыра-кыралаан син доҕолоҥнуур үһүн этэ даҕаны, ону ол диэбэккэ дьукку оҕолооммут син бу маннык ситиһиилээхтик үлэлээн республикаҕа туоһу бастакы группанан биһиги групповой үлэнэн элбэҕи тигэн элбэхтик саҥардан бүтэрдибит. Билигин баҕа санаабыт диэн туохха куоракка туохха диэн баҕалаахпытын туйбун хайдах буолар милити хаҥа тэриллибит группалаахпын онтуйбунан билигин баалгыларан көрүөхтээхпин хайдах буолар. Дьон бастаан 2013 сыллаахха, 12 сыллаахха бастакыбын хардыылаабытым мен бу Арчы түмсүүгэ. Ол онно нэһилиэккэ туох буолбута, сиэн хатааһына буолбута, уопсай дьахталлар мунньан. Онно бу манна сиэн хатааһыныгар хааллар эмиэ олороллор. Онно 200 миэтэрэни аттарбыттарына, уу диэн анаатым. Миэхэ ыланнар тугу эн баҕас хатарыҥ буолуо, эбэҥ туох иистэнэр диэннэр ыланнар туох мас таастык этэн кэбиспиттэрэ. Оны 2013 сыллаахха тугу сылгы быатын туһаҕын хаттарбыттара конкурска улуус кэнигэр. Эмиэ онно миигин оҕоҕотохтуу умсаннаран биэрбиттэр бэмээхэтте. Энэртэ кыһыйбытым, ону ҥээ киһитэ биэрин диэтэ. Хоп, бороҕолоох көр уонна манна кыйыкаайык манна Мария Федоровнаттан былыргы били ат быатын туга түөрт гына маннык өрүллүбүт тугу биэрдилэр хатыллыбыт тугу биэрэн хоорхойу биэрэн кэбистэ кыйыкаайык маннык уончаһын тымытырда онтугайым Мария Федоровнаттан сотору-сотору хаас биэрдэхтэрэ дии. Аны сотору-сотору хаас ыйытахайы били туохпун быабын хаан биэрээри диэн. Ыксаат-ыксаа буолабын. Ону ылан хатыттара хатаммын олун төһө миэтинэн хаппытым этэ буоллар соҕотоҕун олунна таҕым дьуккуруйуор илиибэр баас баа илиим бааһырыар дылы эпикка дылы бу түүтү туттум эрэ араас аллергиялаан таххыахпар дылы оннук хайаатын истэммитим ол онно бааллар этэ Балбаара Тихоновна Евдокия Васильевна икки куулу аҕалан ууран испиттэрэ манан хайа даҕаны олох хат уонна бу айыллааҥҥа бэс ыйга бүтэрэҕин. Ону оччолорго ким Илья Егорович хайы илдьэр этэ, Головалов илдьэр этэ, ол онно кэлэн кини тугуттан сылгыга сыһыаннаах буолан дьэ кини кэлэн мээркэтин биэрэн хайа бииргэ үлэлэспиппит. Онно Зинаида Егоровна кимнээх баллара диэбитэ Александра Афанасьевна бары бааллар этэ, аксакааллар. Олор истэригэр киирэн хаалбытым онно. Инньэ гынаннар ол мас таас курдук этэннэр хаттаран бараннар улууска барбыппыт, улууска бараммын бастакы миэстэ буолбуппут. Буолбутум отто ол хатаммын. Инньэ гынаммын эмиэ туохха хараалы таккаат даҕаны үрдүк таһымҥа таҕыстым диэн үөрбүттэрэ хойутта уонна хаамай бэлиэтии көрбүт киһим бу Балбаара Тихоновна мин кини бэлиэтии көрбөтөҕө буоллар пикка дылы онно дьиэм муннугар олорон эрэ мин истэн олоруом эбитэ буолуо. Ону били дьоннор эн эмиэ истэн аанда бу диэбиттэригэр өлөрүктүк өһүргэммит. Онтон ыла уже пошло поехало, билэрбиккэ дылы тоҥус хааным киирдэр тааҥкалыы иннин хоту баран истим. Онно бу мин киэҥ суолбун, аартыкпын оҥорсубут дьоммор бу аттыбар олорор дьоннорум бу олороллор, баллалары кытта бииргэ улуус-улуустары барытын кэрийэн, ол онно эппиккэ дылы ити трактортан, туохтан, тыгыыскаттан төкүнүйэн, сырыыбыт, көрүдьүөспүт элбэх этэ. Эрээри мин онно ол биирдэ даҕаны айка да, айа да диэбэттэриттэн сөхпүтүм. Уонна миэхэ ол кинилэр аттыларыгар сылдьыбыппыттан үөрэбин, мин кинилэртэн элбэх холобур ылбытым уонна эпикалы тулуурдаах буоларга үөрэммитим. Кинилэр ол тыгыскаттан төкүнүйэн баран бу айкыбы мантыкайбын өлөрдүм диэннэр ытаабатахтар, соҥооботохтор. Ол ааспытын кэнниттэн биирдэ истэбин бу оһолго ээ бу улаханнык эчэйбиттэрин. Ол онуоха дылы тиийэхпитигэр дылы олох кэпсээбэтэхтэрэ бу маннык өлөрдүбүт, маннык ыарыйда диэннэр ытаан ытаабатахтара, соҥооботохторо. Онон туох диэхтиир да эдэр дьоннор харахпытын быһыйан баран кинилэр атахтарын аҥардарыгар да тиийбэккэ бараллар. Эккирэтэ сатыыбыт, сүүрсэ сатыыбыт, онтон сымыһахпытын быһа ытыран бараммыт бу эппиттэрин толорорбутугар үөрэнэбит. Анньа гынаммыт ылгын кыргыттар буоламмыт иннилэригэр-кэннилэригэр сүүрсүүппүт номнуо бу ырааппыт эбит. Онтон ити быыстапкаларга сылдьан элбэх араас дьону кытта алтыһаҕын, араас дьону кытта билсэҕин, араас кэпсээннэри, араас саҥалары истэҕин туораттан. Онтон туораттан кэтээн көрөрбүн төрүкү сөбүлүүр тоҕо диэтэххинэ, бэйэм иитээччи быһыытынан оҕолору, төрөппүттэри туораттан кэтээн көрөн хайыыбын дьэн быһатын психолог диэбит курдук. Ол онно дьоннор хаҥараллара холобура Кыһылах Байбалааччы били эпиккэ дылы мин кинилэр истэригэр уһуйуллан, бу кинилэр эттэринэн, хааннарынан үлэлээбит үлэлэрин барытын билэ-көрө сырыттаҕым дии. Онно эпиккэ дылы дьэ киһиргээн эппэппин гынан баран аан бастакы хабыллыыны бу Уус Алдаҥҥа бастакы олугу туоска хостоон таһаарбыттар бу Бээрийэ Арчы түмсүүлэрэ буолаллар. Ону кинилэр бэйэлэрин кэпсээннэриттэн уонна инньэ диэн этэбин даҕаны уонна таатталар, баайаҕалар даҕаны олох бэйэбит туохпутугар 25 сыллаах юбилейбитигэр Мандар Уус бэйэтэ кэлэ сылдьан ис санаатынан махтанан, хайҕаан уонна мин биһиги кинилэргэ тиийэммит Баайаҕаҕа тиийэн 10 күн иһигэр 10 эмээхсин буолан тиийэн аатыраммыт 10 күн иһигэр биир испэнтигэн турардаахпыт. Ону кэнники баһынаатахпына көтө хайыахпытын хайҕаныахпытын сөп. Тоҕо диэтэххэ биһиги сарсыарда 6 чаастан тураммыт түүн 12 дылы истэммиппит. Онно биһиги 10 эмээхсин буолбатах этибит баары буоҕа үс эдэр кыргыттар Уонна биир эмээххиннээххэ салайааччы салайааччы буоллаҕына тоҕо инньэ диэн эппитий диэн. Тоҕо диэтэххинэ бу красавицаларбытын эдэр уолаттар кэлэн тоҥсуйаннар бу истэннэриэхтэрэ буолар. Кэнники бүтэн аны оннооҕор главалара бу бүтэн тиийэн испэни туттаран айаннаан истэхпин наһаа мөлтөх сөхпүт уонна этэ да мин эйигини онтукайбыт буола биититтэн чэмииттэн икки сыл эрэ аҕа эбит почти биһи хааста мин хаастахпа дядя курдук көрбүтүнэн онтукайбыт буола этэ да эһигини уон эмээхситтэр истэн кэллилэр ону истэн туттара кэлбиккитигэр наһаа соһуйбуппут эйигин ол биһи музейга тиийбиппитигэр эргийэ-эргийэ көрөллөр уонна кэпсэтэллэр уон эмээхситтэр диэбиттэрэ эдэрдээхтэр эбит дии дииллэр эдэрдэр эмиэ бааллар эбит дии дииллэр онтон бүтэһигэр төбүтэрэн бараммыт ровно туох хаалана дии туох туохха хайаабыттар туох кэлбитий дии онно тахсыбыппыт дии быыбар быыбар хаҕана ол онно агитация кэлбитэ оскуолам хааллахтаах кэлбиттэригэр дьэ оо дьэ онно олох ол көрдөхпүтүнэ табыллар диэн олох үлэбитин бүтэр охсоммут онно үүрэн таҕыстыбыт онно олохтоохтор бары кэлбиттэриттэн онно саалаҕа тоҕусталары киһи турарына аны киирдэхпит аайы ол уон эмээххин кэтэһэллэр эбит аны киһи барыта эмиэ көрдө уон эмээххин эбиттэр ханааллары харахтара диэн эмээххин буолбатахта бэйэтэ баалар буолбаттар онтон да бүтэн бараммыт ол таҕыстахпыт дьэ ол дии оскуола иһигэр үлэбиттэрэ ол 10 күн иһигэр онно киирэн бараммыт 11 күммүтүгэр туттараммыт ардах быыһынан айаннаан төттөрү кэлбиппит. Оннук курдук дьэ. Араас албастар бу саастаах дьонтон киһи элбэҕи үөрэнэр, кырдьык кинилэр харыстыыллар, мөҕөллөр даҕаны, этэллэр даҕаны, онно өсөһөөччү, этиһээччи мин буолан хааламмын элбэхтэ сахсыллар бэһээччи мөҕүллэммин наар алтыһар буоламмын кытта Тихоновнаны кытта пикка дылы били ыал буолан бараммын арааза алтыспытым миигин кыыһым курдук көрөр этэ сиэним курдук инньэ гынан дьанаар кинини кытта алтыспыт буоламмын эн мин дэсиһэммин били сөбүлээбэтэхпин биллэрэбин аны киһиэхэ эмиэ киһи эмиэ положительный өттүн эрэ буолбакка отрицательный өттүн эмиэ киһиэхэ наада тоҕо диэтэххинэ батарейка иһин биир туох плюсовой уонна минусовой буолар дии оччоҕуна үчүгэйдик үлэлиир дии ол эбэтэр буолла киһи буоллаҕына наһаа куһаҕан эрэ өттүн буолбакка үчүгэй өттүн эмиэ этиэххэ наада тэҥҥэ. Аны киниэхэ кинини наар хайҕаатахпына киһини наар хайҕаатахпына эппиккэ дылы сыыһатын көннөрүнэн хонуу бара турабын. Киһи буоллаҕына сыыһатын көннөрүнэ үөрэниэхтээх диэн. Инньэ гынаммын биһиги эмиэ бэйэ-бэйэбитин туохпутун хайыыбыт итэҕэспитин быһаҕаспытын этиһэбит. Уонна бүтэһигэр кэлэн, били эппиккэ дылы эдэр уонна кырдьаҕас киһи үлэтэ эмиэ туспа буолар. Тоҕо диэтэххинэ, эдэр киһи буолар вспыльчивый буолар. Били эппиккэ дылы ыллыннаҕына, били бүтэр охсон, оһор охсон түргэн оҕустук барбыт кэлбит киһи диэн. Хотууралыан дөһөр, онтон саастаах киһи буоллаҕына араас көрөр уонна били толкуйдуур инникитин туох сыыһалааҕын, туох туохта инникитигэр туох буорту буолуохтааҕын иһин диэн эрдэ көрөр, ону истибэххэ эрэ ылан аҥар кырыы оҥорон кэбиһэбин. Түргэнник хайдар маны бүтүбээн толкуйбунан. Онтукайым булааны икки сыл буолан хаалар. Онтукайбытын хаттаан тигээһин буолар. Оннуктар эмиэ баар этилэр. Оннук оннук холобура киһи киһиттэн элбэҕи үөрэнэр, эдэр киһиттэн кырдьаҕас киһи эмиэ сүбэ хайыыр үөрэнэр, онтон кырдьаҕас киһиттэн эдэр киһи эмиэ элбэххэ үөрэнэр буоллааччы кырдьаҕас киһини хайыыр дьэҥҥэ сүбэтэ ылбыта диэн. Дьоннук курдук гына инньэ диэн тураммын бу баар суох киһибитин бу хас киһини таһаарда бу туохха бээрийэ кып-кыракый бөһүөлэк иһигэр онно барытыгар биһиги аттытыгар баар этибит барытын туораттан көрө сылдьыбыппыт наһаа элбэх үлэни таһаарда бу дьону хостоон муннук дьиэ муннугуттан хостоон таһааран бу киэҥ эйгэҕэ үөһэ туохха республиканы биир гына ыһа тоҕо кэпсээн хайҕаан бу аат-суол иҥэрэн бу таһаарбыттарыгар улахан махталбытын тиэрдэбит. Уонна бу алтыспыт дьоммор уонна хаамай өттө баҕалы биһиги хаамай кэлбитигэр барыыбытыгар күүс-көмө буолбут биһиги бу баһылыкпытыгар Петр Васильевичка, Илья Егоровичка кинилэр бу күүстэринэн, кинилэр туохтарынан өйдөбүллэринэн, санааларынан бу патриот дьоннор атын туохха тиийэн бараммын кэпсиибин ээ бу биһиги бөһүөлэкпитигэр инник маннык сайдыылаахпыт оннук туохтаахпыт диэн бу билигин даҕаны күнүгээҥҥэ дылы наһаа соһуйаллар ити көрөллөр даҕаны истэллэр даҕаны ити барыта эппиккэ дылы дьиэ иһигэр баар аҕа баһылыгын барыта элбэх баһаары буоллаҕа дии аҕа баһылык үлэлиир буоллаҕына ол аата эн сайдыылаах буолаҕын дии онон биһиги кэскиллээх киирбит таххыбыт, тыллаах-өстөөх эдэр кыстаахпыт, аны кини эмиэ инникитин эмиэ тэҥҥэ маннык үлэлэһиэҕэ уонна төрөөбүт дойдутун аатырдыаҕа диэн дии саныыбын, эрэнэбит уонна киниэхэ киниэхэ эмиэ туспа махталбын тиэрдэбин, кини эмиэ туспа эмиэ көрүүлээх, идеялардаах эмиэ эдэр кыыс. Уонна махтаныам этэ биһиги бу улууска Уус Алдан улууһугар тоҕо диэтэххэ биһиги кинилэрэ бох элбэх туохха быыстапкаларга эмиэ сылдьыбатахпыт наар кинилэри кытта алтыһаммын элбэх сири көрдүм буор босхо илдьэ сырыттылар ону инньэ гынаммын эмиэ кинилэргэ туспа махталбын тириэрдэбин Уонна тоҕо кинигэ таһаарыыбытыгар эмиэ наһаа элбэх киһи көмөлөстө, биһиги бэйэбит эрэ буолбатах, наһаа элбэх киһи тылыттан, наһаа элбэх киһи санаатыттан хомуллан бу кинигэ таҕыста. Ол онно эмиэ бу биир бииргэ иистэнэр биир кыһалҕалаах дьоннорго барыларыгар махталбын тиэрдэбин. Уонна куруук эмиэ бу курдук эйэ дэмнээхтик инники хоту эмиэ да дьүккүрүйэн көрүөхпүт. Эһиил уонна Бу главныйбыт 85 сааһа буолар, онон арааһата баччаларга эһиил баччаҕа юбилейный этэҥҥэ буоллар. Дьэ, онон олох билигин даҕаны олордо ээ ыарыытын иһин диэбэххэ харса ол иннигин хоту бараҕын биһи кэннииттэн кэрэтиэхпит. Чэ, уонна этэҥҥэ буол. Уонна бу туох кинигэбитин убаастабыллаах Сергей Сергей Сергеевичка бу өбүгэ ситимэ диэн кинигэбитин бэлэхтиирбитин көҥүллээн. Уонна итинник эмиэ махтанан тураммыт биһиги баар суох киһибитигэр эмиэ наар сиэтиэ сиэтэ сылдьан оҕо курдук барытын бүөбэйдээн массыынабытын була охсон, дьиэ була охсон, хонноро охсон, өрүтэ охсон диэбит курдук Матрена Николаевнаҕа туттарбыт көҥүлэ. Дьэ уонна туох диэххэ? Кинигэ таххыбыта аҕыйах хонно, онно суолун аахпыт дьоннор хас да киһи миэхэ отзыв эттилэр. Көрдүгүт дуо көрдүгүт аахтыбыт да аахтыбыт. Тугуй диибит. Ону наһаа дьиибэтик этэллэр, бу кинигэ киһиэхэ тутан көрдөххө сып-сымнаҕас уонна сып-сылаас дииллэр. Онон холобур кини положительнай энергияны киһиэхэ биэрэр буоллаҕына, бу биһиги бары бэйэбит энергиябытынан оҥорбут кинигэбит. Ол иһин мин кимиэхэ даҕаны бу киһи хайа да кыыска уруттары биэрбэтэҕим. Тоҕо диэтэххэ, үтүө буоллун, мөкү буоллун бэйэбит илиибитинэн, атахпытынан тутан, бэйэбит күрдьэн, күрдьэхпитинэн күрдьэн, хайдах да буоллун бэйэбит киэнэ буолуохтаах диэн. Онон бу кинигэ биһиги үтүөнү баҕарар эниэргийэбит барыта киирэн турар. Онон кырдьык баҕар кэнники бэйэҕитигэр ааҕар буоллаххытына туһалыаҕа. Уонна мин киһи Мин дальнобойщик буолан турабын. Өр буолла. Мин хаста сыл дальнобойщиктарга көмөлөһөммүн ыраах суолга илдьэн-илдьэн түүннэри-күнүстэри суолга тохтоотохторуна утуйа сыттахпына уһугуннараннар көмөлөһүннэрэр идэлэннилэр. Ити көмөлөһөбүн диэххэ, кыралаан. Ол чэрчитинэн суолга Урут биллибэт былыргы алгыс тылын ити кинигэҕэ суруйбутум, ону хантан эмэ булан баҕар ааҕыаххыт. Былыргылыы, сахалыы былыргылыы алгыс, суол алгыһа. Ыксаатаххытына, суолга тохтоотоххутуна, суолга эрэйдэннэххитинэ, ол алгыһы үс төгүл хатылаатаххытына тахсан барар эбиппит. Дьоннор инньэ дииллэр. Ол ол ити туохтан ити биирэ иккиһинэн буоллаҕына поисковик буоларбын билэрэ буолуо. Сүппүтү көрдүүбүн. Онно икки булчут уоллаахпын, булчут уолаттар. 5 сыллааҕыта ханнык дуу булт абылаҥа диэн ыстатыйа суруйаммын суруйбутум, ол гынан баран ханна да бэчээттэппэтэҕим уонна быйыл саас бэчээттэппиппин икки уолга боруобалаппытым, онтуйум аахтахтарын аайы аахпыт кустара кэлэн түһэр Дьиибэ, оннук дьиибэлэр бааллар. Онон ким эрэммит ааҕыа, ол ол ыстатыйалар уонна итиннэ уһуллубатахтара буолта. Ааспыт сайын саас муус устардааҕы нүөмэргэ, хайа да нүөмэргэ тахсыбыт буолуохтаах, үөрү саһарбатылар. Ону аахпыт ааҕан булчуттар туһаммыттара, туһаммыттарын туһунан үһүс да төрдүс да сылбын онтуойбун боруобалыыбын. Мин бэйэм хомуньуус бэрдэ буоллаҕым дии. Бэйэбин бэйэм итэҕэйбэппин. Кырдьыгым дуу, сымыйам дуу диэн. Ону ол төрдүм Өймөкөөн, Өймөкөөн Томторуттан төрүттээх оҕонньор сатыы иккилээх оҕону сүгэн киирбит кытаанах оҕонньор сиэнэ буолабын. Онон эмиэ эбэҥкилээхпин быһыылаах диэххэ. Сөп. Бастатан туран, Варвара салайааччыбытын, убаастыыр киһибитин Варвара Тихоновнаны бу төрөөбүт күнүнэн итиитик эҕэрдэлиибит. Саамай чугас туттар, дьэ туттар киһибит. Бу кинигэ тахсыытыгар алдьархайдаах улахан үлэ, киһи мээнэ киччик ылыммат дьыалата. Сатаан дьэ суруйуохха наада, наардыахха наада. Биһи манна дьэ бары ахтыыбытын аҕалын даа, аҕалын даа диэн дьэ ол аҕыйах ыстаракааны суруйарбытыгар накаас бөҕөнү көрөн нэһиилэ тупсаран биэрбиппит. Оннук онон холоотоххо бу барытын нарыла диэтэххэ дьахайдаах үлэ. Уонна манна биир көстүбэт, бу кинигэ тахсыытыгар көстүбэт кии Марианна Тиэйдиэвна диэн баар фотографпыт. Бу туох баар ханна үлэлии сылдьарбытын, ханна тугуна сылдьарбытын, үлэбитин барытын кини хаачысталаан игиннээн дьэ бу таһаарар. Наһаа элбэх хаасканы оҥорон барыбытын дьэ уонна өссө тус-туспа барыбытыгар били альбом курдук оҥортоон игин биэрбитэ. Уонна бу кинигэ эмиэ бити барыта өссө кини түһэрбит хааскалара тахсан тураллар. Уонна библиотекарбыт Туяра Антоновна эмиэ хас кыра улахан быыстапка буоллун барытыгар сүүрэн-көтөн кини үлэтэ манна алдьархай үчүгэй. Бу үлэни биһи үлэлэрбитин барытын дьоҥҥо көрдөрөн киэҥ эйгэҕэ таһаарар. Аны аан бастаан биһиги бу дьиэҕэ иистэнэн ол муҥнана сылдьан олорорбутун көрөн бу Балбаара кэлэн түмэ тардан уопсай түмсүү буолуохха диэн этии киллэрэн түмсүү буолбуппут. Манна уонна бу кистээ манна дьиэҕитигэр иистэнэ олоруман выставкаларга барыахха да сабаас диэн бу бастакы буолбут Якутия мастеровая диэн туохха выставка улахан выставкаҕа кыттыбыппыт. Ити Кулаковского буолбута. Онно кэлбиппитигэр бу туоһунан выставка биһи икки киһини тус-сахтыы көрбүппүт. Ол онно бэт боростуой, биһи онно бастакы иистэнэр дьон киэнэ эмиэ боростуой буоллаҕа дии. Уонна биһи кэннибиттэн ол дьэ улахан выставка икки хас киһи аҕыйах туос иһиттэрдээхтилэр. Ону дьэ ол биһигини көрөн дьэ эмиэ сөҕүү-махтайыы бөҕө буолбуттара. Онтон иккис форумҥа кэлиибитигэр уже туос иһит выставката тикпит дьоннор уже элбээбиттэр этэ. Уже биһи тигиэххэ сөбүт диэн хайааттара булар, элбээбиттэрэ булар. Уонна биһиги махтанарбыт дьэ бу улууспут салалтатыгар, култуураларбытыгар олус махтанабыт. Бастакы пуорумҥа барарбытыгар дьэ биһигини бу үөрэ-көтө суолбутун арыйбыт бу Матрена Николаевналаах бааллар. Үөрэн-көтөн массыына тоһуйан манна айгыстан дьэ бу куоракка киллэрбитэ. Хасыы да түүннэри Бээрийэттэн кэллэхпит дии. Оо, халлаан саҥа ырдаан-ырдаан бороон кэлэбит. Нина Петровналаах көрсөн туранна бастакы туохпут онно халаммыта. Уонна бэйэбит салайааччыларбыт бу Илья Егорович, бу ким Петр Васильевич салайааччыларбыт эмиэ күүс-көмө буолан техниканан көмөлөһөн барытыгар көмө бөҕөтө. Уонна үлэбитин учуоттаан хааспытынан да буолуо бу улууспут салайааччыта этом улууспут биһиэхэ бу кырдьаҕас дьоҥҥо диэн чэбдик профилакторийга үс тугу путевканы биэрэн үөрүүбүт өссө элбээтэ. Бу сир түгэҕэр бээрийэ түгэҕэр олорбут дьоннор профилакторий диэн билбэтэ дьоннор ону тутаммыт үөрүүбүт баһаар. Онон улахан махталбытын тиэрдэбит. Баран кэлиэхпит. Уонна бары